'S e an leabhar a th' agam an t-seachdain-sa, Mìlsean Tì le Seonag Monk. Sgeulachd mu dheidhinn triùir charactaran gu tur eadar-dhealaichte. Dithis pheathraichean, Sìle agus Fiona, agus piuthar-chèile Fiona, Nora. Agus tha na boireannaich seo, well, thuirt mi gu bheil iad gu tur eadar-dhealaichte, ach tha rudan mun deidhinn, a dh'aindeoin a h-uile rud a tha eadar-dhealaichte, tha rudan mun deidhinn a tha gan dèanamh coltach ri chèile ann an iomadach dòigh cuideachd. 'S e an rud as motha an dòigh-beatha aca. Tha Sìle beairteach. Phòs i duine beairteach, tha i a' fuireach ann an taigh mòr spaideil, is 's urrainn dhi rud sam bith a cheannach a tha i ag iarraidh. Fiona air an làimh eile, well, tha duine aice, Fearghas, dè chanas mi mu dheidhinn? Well, bidh cuid ag ràdh gur e bumalair gun fheum a th' ann am Fearghas. Ach, well, cò tha math agus cò tha dona agus dè na rudan dìomhair a tha dol air cùl dorsan dùinte. Sin an seòrsa sgeulachd a th' ann. Tha iomadh rud a' dol a thaobh airgead agus gaol agus foill agus rudan a tha tachairt ann am beatha Nora cuideachd leis an duine seo, Mìcheal, agus 's e seòrsa, tha blas siabann ann, chanainn. Mas e siabann an seòrsa dràma a tha a' còrdadh riut, sin an seòrsa, sin mar a tha na dàimhean eadar daoine anns an sgeulachd seo. Seo criomag bheag a-mach às. Dh'fhairich Sìle mìos dhorcha an fhaighlich fada, fada. A h-inntinn ìosal mì-shunndach. Chaidh làithean seachad gun i idir a' fàgail an taighe. Dh'fhòn Fiona barrachd agus aon turas agus cha robh Sìle ann an sunnd a' fòn a thogail agus bruidhinn rithe. Cha robh i ann an sunnd bruidhinn ri Seumas a bharrachd. Chuir i teacs thuige ag ràdh gun robh droch chreatan oirre agus gun robh i air a guth a chall. 'S ann thall ann an Ameireaga a bha Seumas bho thoiseach na bliadhna, agus nuair a chuir e brath thuige tighinn ga choinneachadh ann an Lunnainn airson dhà no trì làithean ann an taigh-òsta an Dorchester, thog e sunnd. Bha bliadhnaichean bho nach do dh'fhuirich i anns an Dorchester, ged a chleachd i fhèin agus Seumas a bhith a' dol ann gu math tric aig aon uair, cho tric agus gun aithnicheadh an dorsair iad, rud a bha a' còrdadh ri Sìle gu mòr. Sin an seòrsa creutair a th' innte, agus shaoil mi gun robh e duilich co-fhaireachdainn no truas a bhith agam le Sìle, agus gun robh mi tòrr na bu mheasaile air Fiona. Ach, mar a thuirt mi, tha iomadh rud a tha dol, a tha tachairt tron an sgeulachd, agus cha bu chòir dhut a bhith a' dèanamh d' inntinn an-àird ro luath mu dheidhinn na caractaran a tha Seonag air cruthachadh an seo. Ma tha sibh air an leabhar seo a leughadh, bu mhath leam ur barail a chluinntinn mu dheidhinn. Mura h-eil, mholainn gun leugh sibh e, oir mar a thuirt mi, tha an t-uabhas dràma na chois. Agus bidh mise air ais an ath-sheachdain le leabhar eile.